ocinga ushiyiwe. Sisililo esi senzeka. Isililo somuntu obandezelekileyo. Umthandazo loKhameti yasekhaya wenzeka. Umthandazo womuntu obandezelekileyo. uYesu apha uthetha ilizwi lesithathu. Ndiyaxolisa lesine emveni kokuthetha amazwi amathathu. Uqale ngokushifta ifocus. Wayibhekisa kwabanye abantu. Nangona ebenguye usingaye apha. Wathetha eli lizwi lesine. Kokokuqala uYesu ethetha noyise, ebhekisa kuye, ethetha ngaye. Amen. Ivangeli kaMateyu nekaMarko zisibalise ukuba kwehla ubumnyama elizweni lonke. Ubumnyama yayibumnyama obukhulu, ubumnyama oboyikekayo, ubumnyama Khameti yasekhaya obungaqhelekanga. Ubumnyama babusoyikeka ngoba babusoyikwa nangabenzi bobubi. Abantu bamagunya obumnyama nabo baboyika ububi ngoba sivapha kule ndawo kusithwa le ngqolo ibisenzeka apha yathi cwaka. Le nto umongameli wam uthetha ngayo kuthiwa yathi cwaka. Abenzi bobumnyama oyika le nto baphila yona yokuxoxa ngobumnyama, yokwenza izinto ngobumnyama. Nendalo ayizange ikwazi iKhameti yasekhaya ukumelana nesimanga esenzeka apha kule ntaba. Nendalo zange ikwazi ukwamkela inkohlakalo yokuthonywa konyana womntu kule ntaba. Yonkathoma umbhali wamaculo asekhaya nolwani olusizi aphekesamane okwani okubila kusuke kwaligazi sisimanga sani isima nje ilanga usemntakabalina nizila nje izulu. Incwadi yeBhayibhile apha Khameti yasekhaya iyasibalisela uba kutheni intsimbi yesithathu wadanduluka uYesu ngelizwi elikhulu wathi Eli Eli lama sabakthana, Thixo wami undishiye ngalina. Emthandazweni wakhe Khameti yasekhaya uYesu ezinhlungwini akuzo, kwimeko azibhale kuyo, kodwa akazange alisuse ithemba lakhe uyise. Nangona wayengathushiwe nje, kodwa wayazi ukubana makabize bani, wayazi ukubana ngubani onokumhlangula kule meko. Wamkhwaza wathi Thixo wami undishiyele mina. Khameti yasekhaya
kuthethwa zonke izinto ezikhohlakeleyo ngaye uqobo. Wasiva ngathula ilono, wasiva ngathushiwe, wathetha amazwi uDavide wathi Thixo wami undilahlele nina ukude ngani na emazwini okusindiswa kwami nasemazwini okubonga kwami. Thixo wami ndiyabize mini awuphenduli nasebusuku Thixo ndiyabiza ndithozaniswa noko. Is prophet coming ekhaya udeliwe ushiwe ngabantu indoda enomvandedwa ekhelene nesifo wona nawo usiziliswa kuye udeliwe thina akamubeka amuyasekhaya Thixo wami undishiya mina. Yasekhaya kugwetywa isono. Ngoba isono sithintela inxelenzo kaThixo. Isono sahlula umntu nomntu. Isono sahlula umntu noThixo. Isono sinamandla nangoku. Isono sidale umsantsa phakathi konyana noyise. Khamete yasekhaya. Yona nto athi uprofethi uIsaya Isaya sakhe asikude uba sisisiya singise nendlela yakhe ayinzima ukuba ingevi ubugwenya bethu okusahlukanisileyo noThixo wethu izono zethu ezikusizekileyo kuso akhe futhi khamene yasekhaya Thixo wami undishela mina. Endifuna ukuba okanye ndinqwenele ukuba simkamba siyazi ukuba wayengamkambi Thixo. Khamete yasekhaya uThixo wayengemkambi. Kula maxesha siphila kuwo khamete yasekhaya kukho amaxesha uzive ngathi ulilolo ngoku abantu bekhona. Kukho amaxesha khamete yasekhaya sakugaxeleka ezintweni ezibuhlungu sive ngathi sishiyiwe. Kukho amaxesha othi uzama kungenzeki. Kwenzeka loo nto pha kulo mnqamlezi kodwa inyaniso emsulwa uImmanuel lothetha naye uThixo nathi onke amaxesha. Ndandigqibelisa sakuva amaxesha njalo ngoba loo maxesha ayafika ebomini bethu sizive amandla ephelile kusuke kube mnyama abe ngathi uThixo umkile phakathi kwethu. Kubakho amaxesha ongiboni izinto khamete yasekhaya zigwetheke uthi ngoku kutshisa sisuke sigodole uthi ngoku zonke izinto ziswit kodwa xa sizithetha zisuke zibenelingi yekhamba ngenxa yemeko yobomi. Kukho amaxesha khamete yasekhaya lithi lakuphuma ilanga lingeli ngatshona ngenxa yembandezelo ezikuzo. Kukho amaxesha yonke into ingenzi sense kodwa Thixo wami undishiye nganina ngokubelisa brother Thwala uthi umdumisi ngemini ndayithetha ndike ndamtsha ngoku ndimdala andizange ndalibona ilungisa lishilo. Ithi loo nto akufika lo maxesha khamete yasekhaya masimkhwaze Thixo wam